Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding. Mandoding hita use, humbani Haleluya 451, ayat 1 pakon ayat 3. Sihol do uhurhu. Kita ayat 3. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, sonari adongkon hita ma pelantikan Ketua Pergantian Antar Waktu Tumpuan Lansia GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030, ase iontang hanami ma nasiam na sihol ilantik ase maju ma hu lobei, janah mandoding ma hita. Hita mandoding humbani Haleluya nomor 503, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 2. Gok bai malas ni uhur do ahu mamuji Ham, Tuhanku. Ham do na boi mambahen ahu talup, hatengeran bai horja. Tuhan Naibata, panondang ampa simada hasintongan, Ham do na manotapkon juak-juakMu marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriaMu. Togu-togu janah bobai Ham ma hasoman nami on, na jongjong nuan i lobeiMu pakon kuriaMu, na dob tarpilih gabe ketua pergantian antar waktu Tumpuan Lansia GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauhuron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjaMu i tongah-tongah ni GKPS Depok. Balosi Ham ma tonggo nami on ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon ampa suruhan gereja, ibentuk GKPS Depok do Tumpuan Lansia GKPS Depok. Marhitei tumpuan on, iarapkon do boi lobih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS. Ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari. Romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lobih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus tumpuan lingkup jemaat. Janah iaturhon do homa masa pelayanan ni tumpuan lansia. Domu hujai, jongjong do nuan ijon, sidea na dob tarpilih gabe ketua pergantian antar waktu Tumpuan Lansia GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030, laho manjalo tugas, wewenang, pakon tanggung jawab, domu hubani peraturan ni GKPS pasal ai. Nasiam na dob tarpilih gabe ketua pergantian antar waktu Tumpuan Lansia GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030. Naibata do na memilih anjaha manotapkon ham gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuriani. Halani ai, hubani simada kuria in do nasiam parlobei bertanggung jawab. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pimpinan majelis jemaat do nasiam bertanggung jawab tiba rapat warga tumpuan lansia. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahahon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam. Ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus, janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani horja na iondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahouon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai na tongtong marpangguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Amen. Mandoding ma. Dodingta Haleluya nomor 118, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 3. Tuhan Jesus siparmahan ganup biri-biri do. Tabasa ma surat keputusan pasal. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 286 garis miring surat keputus Eskep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2026 tentang pengangkatan ketua pergantian antar waktu Tumpuan Lansia GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang, satu, kekosongan Ketua Tumpuan Lansia GKPS masa pelayanan 2025-2030. Dua, untuk menjamin kesinambungan kepengurusan Tumpuan Lansia GKPS Depok, maka dirasa perlu menetapkan Ketua Tumpuan Lansia pergantian antar waktu untuk masa bakti pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, program pelayanan GKPS Depok tahun 2026. Memperhatikan hasil pemilihan ketua pengganti antar waktu Tumpuan Lansia GKPS Depok pada rapat hari Rabu tanggal 11 Maret 2026. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat Ketua Tumpuan Lansia GKPS Depok pengganti antar waktu untuk masa pelayanan 2025-2030. Sintua Emeritus Alex Junia Damanik. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 29 Maret 2026. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani, Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sadari on bani Minggu Palmarum, tanggal 29 Maret 2026, nalantik ma nasiam gabe Ketua Pergantian Antar Waktu Tumpuan Lansia GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranNi. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea on nuan jongjong ijon, na dob ipabangkit kuriaMu gabe ketua pergantian antar waktu Tumpuan Lansia GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030, anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong, pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir, marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ase hubani ham Bapa na dob ilantik ase manghadap hu kuria. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, on ma Ketua Pergantian Antar Waktu Tumpuan Lansia GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030, urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni pengurus Tumpuan Lansia. Ase bere hita ma aplaus, dukungan semangat hubani Bapa on. Salinari padaskan nami hubani hita kuria, menjadi pelayanan Tuhan terlebih bani Tumpuan Lansia adalah masa yang sangat luar biasa, ibere kesempatan. Porini pe terbatas ibagas haganupan domu hubani umur pakon situasi, tapi Tuhan tidak akan pernah melihat atau memakai keterbatasan. Justru dalam keterbatasan itulah kita bisa melihat kuasa Tuhan na mambere gogoh. Halani ai hubani nasiam, orang tua nami, lansia GKPS Depok on, marhite sadari on, pelantikan sadari on, domma lengkap kepengurusan ni Tumpuan Lansia. Tonggonta 5 tahun ke depan, pelayanan i tongah-tongah ni Tumpuan Lansia makin jenges, makin terperhatihon ma Tumpuan Lansia. Alani botoh hita martambah do tiap bulan anggota Tumpuan Lansia i kuria on. Halani ai kita ingin memberikan yang terbaik. Sonai ma na boi padaskan nami, ase padas hita ma SK, anjaha holi sanggah marpoto, idilo hanami inang pandita mendampingi pakon ni pengurus Tumpuan Lansia na legan, ase hu lobei riap hita marpoto. Ase mandoding hita humbani Haleluya nomor 141, ayat 1 pakon ayat 2, Jesus Raja ni Kuria. Salom janah horas ma banta haganupan. Tontu malas tumang do uhurta tene. Domma ibere Tuhanta in panorang hubanta bersekutu sadari on, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhanta in. Halani ai ibagas gok malas ni uhur, Majelis Jemaat mangkatahon selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Secara khusus hubani nasiam na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok, atap adong na roh sadari on, pangindoan nami ase jongjong bani ianan, ai ma na laho patandahon diri. Kita yang baru pertama sekali beribadah di GKPS Depok, kami mohon untuk berdiri di tempat untuk memperkenalkan diri. Dear Bapa Inang na maposo, basaon nami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria bani Minggu Palmarum 29 Maret 2026. Sadari on ibadahta bani KBI pakon KBS dilayani oleh Pendeta Julinda Sipayung. Selamat melayani bani Inang Pendeta. Bani ibadah sore na melayani ai ma Pendeta Immanuel Sitio. Janah ibagas saminggu on perayaan-perayaan gerejawi, Kamis Putih parmasukta ai ma jam 19, jam 7 malam. Kemudian Jumat Agung sekaligus hita HBN, parmasukni ai ma jam 10 pagi, sahali ibadah, dob konsi ai adong partonggoan Jumat Agung. Kemudian masuk hita bani Paskah, Paskah subuh jam 5 pagi. Kemudian ibadah bahasa Simalungun bani Paskah, Paskah pertama jam 10 siang. Janah ibadah sore bani Paskah 5 April, na melayani ai ma Pendeta Mercy Anna Saragih. Sadari on persembahan bunga altar humbani keluarga Sondang Purba, Inang Sintua Calon Kartika Saragih, hun sektor Jeriko. Tonggohon hita kuriata ibagas parnaboritan, baik sedang pemulihan i rumah atap irawat i rumah sakit. Na parlobei domma dear mardalan kunjungan diakonia hubani Inang Donna boru Damanik, sektor Samaria, sedang pemulihan. Kemudian kunjungan diakonia hubani Bapak Tanto Purba, sektor Betsaida. Tonggohon hita na maposo Septian Ariando Saragih, niombah ni keluarga Sintua Jusen Saragih, irawat i Rumah Sakit Hermina Depok bani ari Jumat 27 Maret. Pakon na legan na lang adong ilapor hubani Majelis Jemaat, tongtong boan hita ibagas tonggonta kuriata ibagas parnaboritan sonai age ibagas pemulihan. Jadwal pangapohon sadari on ipamasa do pangapohon hubani keluarga Sintua Janarman Saragih, Inang boru Purba hun sektor Emaus. Ase haganupan hita mandihuti acara pangapohon on. Masukonta ma perjamuan kudus HBN na paduahon bani taun on, bani Jumat Agung 3 April, halani ai bani ibadah sadari on iadongkon do parguruon pasal mandihuti horja banggal na pansing. Sumbangan inventaris gereja domma ijalo hita. Sumbangan inventaris gereja humbani keluarga Ferdinand Royandi Purba, Inang Anissa boru Sumbayak, sektor Pilipi, berupa 40 buah kursi sekolah minggu kelas Benyamin, pakon delapan buah meja dengan ukuran yang tertera di dalam warta untuk kelas sekolah minggu. Untuk itu, seluruh majelis dan jemaat mengucapkan terima kasih kepada keluarga. Terpuji ma Tuhan, nantuari domma jenges mardalan, ai ma sinode resort, janah majelis pakon parhorja hun GKPS Depok na mandihuti sinode resort ai ma 45 halak. Warta na mangihut humbani resort ai ma partumpuan gabungan bapa inang saresort bani Minggu tanggal 19 April. Humbani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, na martugas ai ma inang na hun sektor Pilipi. Bani nasiam orang tua nami, PAW Ketua PAW Tumpuan Lansia na domma ilantik, ai ma Sintua Emeritus Alex Damanik, janah PA nasiam bani ari Rabu tanggal 8, parmasuk ni jam 10, janah sanggah mar-PA nasiam, adong do kunjungan, ai ma murid-murid Sekolah Tunas Bangsa, na sihol nasida mangadongkon persembahan pujian, pakon mambere hadiah Paskah bani acara ni lansia. Hubani na maposo, acara praise and worship, bani ari Sabtu tanggal 11, ipungkah jam 19. Kelas katekisasi sadari on na mangajar ai ma Pendeta Resort, pertemuan ke-29 ari Minggu na roh, tetap yang na mangajar ai ma Pendeta Resort. Hubanta haganupan majelis jemaat, parhorja, sermonta bani ari Selasa, na martugas boi itorih hita bani warta jemaat, ase roh ma hita bani parsermonanta. Ibagas minggu on, partonggoan rumah tangga, ai ma partonggoan juma tanganan na paduahon. Ni uhurnami haganupan sintua, calon sintua, ase mangkorjahon partonggoan juma tanganan sebelum Jumat Agung, 3 April. Banta haganupan kuria, na lape ihubungi sintuanta, ase boi ma komunikasi nasiam. Tarpuji ma Tuhan, ibagas minggu on, dear do mardalan haganupan partonggoan sektor, i Betsaida, Emaus, Jeriko, Kana, Kapernaum, Kolose, Pilipi, Samaria. Pokok-pokok doanta adong ibagas warta, janah on ma kegiatan ni tim doa GKPS Depok bani ari Kamis. Majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, periode 29 Maret sampai dengan, salah tene. Periode 29 Maret sampai dengan 4 April, ya. Adong 26 halak kuriata na marulang tahun kelahiran. Secara khusus sadari on merayakan ulang tahun kelahiran ai ma Mariati Purba, sektor Kapernaum. Janah keluarga na merayakan ulang tahun pernikahan, na parlobei ai ma keluarga ni Samas Jan Erwin Saragih, Inang Jeti Hotmarini Purba Siboro, merayakan ulang tahun pernikahan 29 Maret. Kemudian keluarga Depri Damanik, Inang Melva Nofriana Saragih, sektor Betsaida, merayakan ulang tahun pernikahan 2 April. Kemudian keluarga Juan Krisyah Putra Purba dan Inang Ruth Elnawati Triskova Sumbayak, sektor Emaus, merayakan ulang tahun pernikahan 4 April. Kemudian keluarga Benny Christian Simarmata, Inang Lydia Francisca Girsang, merayakan ulang tahun pernikahan 4 April. Parpudi sahali, basahanon nami rekapitulasi keuangan, ai ma penerimaan dan pengeluaran periode 22 sampai dengan 28 Maret. Total penerimaan ibagas na saminggu on, ai ma 22.119.000 rupiah. Total pengeluaran ai ma 7.334.000 rupiah. Bani tingtingta domma ilampirhon, ai ma na domma mambayar dana parkir, iuran diakonia, sekolah minggu, pakon absensi kelas katekisasi. Sonai ma tingting ni kuria hubanta sadari on, tonggo dobkonsi tingting ibobahon PPAK. Salom ma hubanta haganupan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih sombah nami hu Bamu, Tuhan, halani idop pakon holong-Mu, bani pangiringiron-Mu bani goluh nami, boi hanami ibagas na sehat jorgit, mambahen boi hanami pajumpah riap pakon hasoman sahaporsayaon i kuriamu on, ai ma na laho mamuji pasangapkon goranmu marhiteihon ni ibadah sadari on tongon Tuhan. Domma tongon itangar hanami tugah-tugah, tingting na masa, atap pe na sihol pamasaon i kuriamu on ibagas na saminggu on. Tarima kasih ma Tuhan, malas tumang uhurnami. Boi tongon haganupan mardalan rencana kegiatan ibagas minggu on, termasuk ma ai pelantikan antar waktu ketua tumpuan lansia tongon Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, malas tongon uhurnami mangidah hasadaon, kebersamaan, pakon semangat ni haganupan orang tua nami lansia na adong i kuriamu on. Andohar marhite na dob ilengkapi sebagai ketua, boi tongon bani ari-ari na sihol roh, lambin sada, lambin jenges, lambin kompak tongon haganupan warga tumpuan lansia na adong i kuriamu on. Bapa na i surga, mardingat hanami hubani hasoman nami, na nuan ibagas na boritan, age sonai pemulihan tongon Bapa na i surga, ai ma niombah nami, na maposo nami. Septian Ariando Saragih, keluarga ni Bapa Sintua Josen Saragih, inang boru Purba na hun sektor Samaria. Marpasu-pasu Ham tongon Tuhan bani haganupan upaya ni paramedis age sonai dokter, ase mangkorhon hamalumon ma tongon niombah nami on tongon Tuhan na maposo on, ase marhiteihon ni in boi tongon niombah nami on mangkorjahon horjani, beraktivitas songon na somal. Dob sisalose ibadah on tongon Tuhan, toruskonon nami ope sihol mangadongkon pangapohon hubani keluarga ni hasoman nami, ai ma keluarga Sintua Jalarman Saragih, inang boru Purba na hun sektor Emaus, ase Ham ma na mangojur hanami haganupan, tarlobih hanami na hadir bani kebaktian on, boi riap hanami marsada ni uhur na laho mandihuti kebaktian pangapohon na sihol iadongkon tongkin nari. Martonggo hanami Tuhan hu Bamu, ai ma rencana kegiatan ibagas minggu on, ipungkah ma ai humbani kebaktian sore sadari on, ronsi sermon, age sonai sermon sekolah minggu, sermon majelis, PA seksi inang, partonggoan Jumat tanganan, age sonai partonggoan Kamis Putih, Jumat Agung, na iadongkon bani ari Minggu, na iadongkon marhite HBN tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham haganupan rencana kegiatan on, boi mardalan ibagas na dear, romban hubani harosuh ni uhurmu. Malas tongon uhur nami Bapa, iojur Ham do salah sada keluarga na adong i kuriamu on, ai ma na laho mambere dukungan hubani anak sekolah minggu marhite na manyumbang bangku age sonai meja untuk memfasilitasi kelengkapan ni anak sekolah minggu nami tongon Tuhan. Marpasu-pasu Ham Bapa hubani keluarga ni Ferdinand Royandi Purba, inang boru Sumbayak na hun sektor Pilipi, ase tongtong sidea ibagas malas ni uhur, tongtong sidea patuduhkon malas ni uhur ni sidea janah martarima kasih tongtong hu Bamu bani ari-ari na sihol roh tongon Tuhan. Age sonai hubani keluarga Bapa Sondang Purba, inang boru Simarmata na hun sektor Jeriko, pasu-pasu Ham marhite bunga altar na domma isumbangkon hu kuria on, ase tongtong ma keluarga on mamberehkon atap pe patuduhkon malas uhur ni sidea hubani kuria on marhitehon ni pargoluhon ni sidea. Tongkin nari pe tongon Tuhan, sihol ma tangaron nami hatamu na mapansing in marhitehon ni ambilan na binobakkon ni inang pandeta nami. Yakin janah porsaya do hanami Bapa, haganupan hata rohni atap pe ambilan sumberni pitah humbamu do, halani ai ase Tondimu Tondi Napansing tongon, ale Tuhan, na tondok ibagas uhur pakon pikiran nami haganupan warga jemaat na manangar, ase hatamu in ibaen hanami ma in gabe rigapan bannami na laho manoruskon pardalanan ni goluh nami. Bapa na i surga, on ma tonggo pangindoan nami pakon elek nami hu Bamu Tuhan, tangihon Ham ma pangindoan nami on na ipadas hanami pitah ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipagoluh hanami. Amen. Tapasirsir hita dirinta, ai ma na laho mangalo-alo hata ni Naibata bani sipanitanta, ase mandoding hita humbani Haleluya nomor 104, ayat 1, ayat 2, ayat 3 pakon ayat 4. Jesus Naibata. Dame na sumurung na humbani Naibata Bapa in, na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Bapa inang hita haganupan kuria ni Tuhanta, dear buka hita Bibelta, ambilan banta bani panorang on, ai ma hata ni Naibata na ibuat humbani Pilippi bindu 2 ayat 5 das hubani ayat 11. Pilippi bindu 2 ayat 5 das hubani ayat 11. Dear ase bahasa hita maresponsoria. Jadi ayat 5 ai ma nasiam kuria ni Tuhan na i sabolah sambilo nami, dob konsi ai ayat 6 na i sabolah siamun, sonai ma margantihan das hubani ayat 11. Marsiarusan hita tene. Dear. Pilippi bindu 2 ayat 5 das hubani ayat 11, sonon ma hata ni Naibata. Tapi ipatoruh. Mate tarsilang. Sada goran. Ase mano. Anjaha sagala pamangan marhatongonkon Jesus do Kristus do bahen hasangapon ni Naibata Bapa. Amen. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Horas Bapa Inang, hita haganupan. Dear age pe memang nongkan domma ihatahon goranku, jadi halani ompor hea hita marjumpa. Ea. Jadi pertama kali bannami hu gereja on, GKPS Depok, nongkan domma pagi na parlobei sahali tene. Jadi au Pendeta Julinda boru Sipayung, sonari mangidangi i GKPS Resort Cibubur sebagai pendeta di resort, anjana berdomisili di Harvest Cileungsi. Iya, jadi hanami kebetulan baru bulan September ai itugaskon atap imutasi hu daerah Distrik 7 on tene. Sadokah on mangidangi i sada unit pelayanan i GKPS, ai ma i Departemen Pelayanan di WCC atap WCC, Women Crisis Center Sopo Dame GKPS, dari tahun 2013. Jadi lumayan dokah do hanami markuria riap pakon Bapa Sintua Ade Damanik, pakon keluarga i Siantar, na nongkan ai dilantik sebagai koordinator do ge istilahni tene. Ketua, oke, ketua tumpuan lansia. Jadi selamat ma tene hubani nasiam, hubani Bapa, ronsi selamat jumpa ma hubanta haganupan. Sada nari nanti ditanya. Domma marjau harajabuan pakon anak ni amboru ai na hu Alop. Oh? Na mangalop do, onggo on na hu Alop do. Iya, atap ai pe tene, ai ma marga Purba Sidagambir. Iya, ai ma ra perkenalan singkat hubanta haganupan, sahali nari horas ma hubanta. Sonaha kabar nasiam? Luar biasa, puji Tuhan. Jadi, Bapa Inang hita haganupan hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, sadari on i tonga-tonga ni gerejanta atau tahun-tahun gerejawi igoran do Minggu Palmarum. Jadi sangat indah bahwa dekorasi di gereja kita di samping-sampingnya itu ada bulung ni palem tene, bulung ni palma, dan juga dekorasi bunganya menyertakan itu. Tontu langsung idingat hita bani peristiwa Tuhan Yesus memasuki Jerusalem, misalnya boi basa hita bani Mateus pasal 21. Jadi Tuhan Yesus memasuki Yerusalem, lalu ada orang banyak. Jadi buei ma jolma mangamparhon hioni, lalu mambuat sagala bulung-bulung termasuk bulung ni palem, ipangamparhon ma ai i dalan, anjanah marsurak-surak ma sidea mangkatahon, Hosianna bani Raja anak ni si Daud. Atap bani Injil na legan ihatahon, Hosianna ma bani Raja Siparmonang. Hosianna ma bani Raja na mamboban hubani haluahon. Dan semua orang bani panorang ai mangalo-alo, mengelu-eluhan, menyambut, memuji Tuhan Yesus yang datang. Memang bunga palem atau bulung ni bunga palem ai atau bunga palma ai adalah simbol dari kemenangan. Jadi biasani anggo adong perlombaan, selain ibere bunga zaitun atap bulung ni bulung zaitun, ibere do homa bulung ni palma tene. Sebagai simbol dari kami menyambut engkau dalam kemenangan, dalam sukacita. Tapi Bapa Inang, di sinilah letak kontradiksinya. Bahwa Tuhan Yesus na ialo-alo ai, yang dielu-elukan, isambut, ipuji, ibagas sorak-sorak ai, na laho ipagijang dengan diagung-agungkan ai, halani iarapkon gabe raja mamboan kemenangan, tapi memilih jalan untuk merendahkan diri. Memilih jalan untuk mengosongkan diri. Memilih lebih menjadi manusia. Dos pakon hita, bani partubuhni, bani hajolmaonni sadokah i dunia on, bahkan bani parmateini. Padahal boi hinan do ia menjadi seorang raja, seorang Tuhan dalam segala keagungannya di surga yang mulia itu. Tapi Tuhan memilih menjadi hamba daripada menjadi penguasa. Memilih menjadi seorang pelayan daripada menjadi tuan. Memilih mati di kayu salib daripada duduk di singgasana. Memilih mahkota duri dipakaikan daripada mahkota emas permata yang berkilauan. Memilih panorang ai masuk Jerusalem dengan menaiki sada halode boru-boru daripada menaiki seekor kuda jantan yang biasa dipakai panglima. Hatahon bani Minggu Palmarum on, kita melihat kontradiksi itu. Bahwa orang banyak yang mengatakan, "Inilah dia, raja yang kami tunggu-tunggu, Mesias yang kami nanti-nantikan, siparmonang na ipaima-ima hanami, sipaluah na iarapkon hanami, siholi pahundul hanami ma ia bani istana." Tapi Tuhan Yesus mamilih masuk hu nagori toruh. Ase marhiteihon ni na masuk ai ia hu nagori toruh, mate sebagai jolma pardosa, maluah ma hita on haganupan. Ase bani Minggu Palmarum on ma ai ipatangkas hubanta. Bani sisi na sada haganupan mangkatahon, "Inilah Raja Anak Daud." Tapi hita sihol mangkatahon lang pitah ai. Tapi hita mangkatahon, "Inilah dia, Yesus Kristus, ai ma Tuhan." Yesus Kristus ai ma Tuhan, tapi dengan segala kesukarelawanannya. On ma sada istilah yang sederhana sebenarni, tapi menjadi kata sederhana yang cukup kuat, na cukup bermakna hubanta bani panorang minggunta sadari on, menjadi seorang yang sukarela atau sukarelawan. Anggo dalahi nini tene, sukarelawati anggo daboru. Sukarelawan. Bapa inang hita haganupan hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo ihatahon sukarela, tontu lang adong ijai paksaan, lang adong ijai tiba-tiba, lang adong ijai tergantung mood, tergantung anggo marosuh au, tergantung anggo bahat untungni, tergantung anggo bahat gajini, anggo boi holi au viral, anggo boi holi au terkenal, boi holi au menguasai na sihol dapotkononku, lang. Goranna ma sukarelawan. Dia dengan penuh kesadaran tahu resikonya, dengan penuh kesadaran mengambil keputusan itu, dan dengan penuh kesadaran bertanggung jawab atas segala apa pun yang terjadi terhadap apa yang dia kerjakan itu. Jadi, seorang sukarelawan punya karakter yang tahan uji, dan dengan itu dia berkomitmen melakukan sesuatu itu. Meskipun kadang dob konsi iorjahonni ai, lang adong na mamuji, malah mangkatai. Dob konsi iorjahonni ai, lang adong na hatahononkon mambere hadiah. Mambaen ai terkenal, masuk TV, masuk koran, masuk medsos, lang adong. Malah ihatai do ia, malah ibully, malah dikucilkan, malah ihatahon na sok do ia ai, na hurang angkorja do ia ai, na sihol dapot pujian do ai, pakon na legan, pakon na legan. Buei tumang na boi mambahen ia mungkin mengalami banyak penderitaan. Tapi bani hita haganupan, ai do na ipilih Tuhan Jesus. Marhite ayat na ibasa hita nongkan ai, dia dengan sukarela merendahkan hatinya, merendahkan dirinya, bahkan ihatahon nongkan ai, palumeihon dirini. Ia Naibata mambuat rumang jolma songon hita on, bahkan lebih masombuh humbanta, halani tubuh i harang ni pinahan. Mambaen na madear do ia, pamalumkon na boritan, pagoluhkon na mate, mambere mangan, bahkan buei horja na madear ibahenni, tapi ai pe maningon iparsilangkon do ia dengan sukarela halani sipambalosi ia bani Naibata Bapani ai. Halani ai ma tontu bani minggunta Minggu Palmarum sadari on, sihol ipatangkas hubanta, mari sebagai orang-orang yang percaya kepada Tuhan Yesus. Ase usihi hita ma ia. Lang pitah mangkatahon Jesus do Tuhan. Ia do juru selamat, ia do sipaluah, tapi lang singganjai songon halak na menyambut, mambere sorak-sorai nongkan ai, tapi dob konsi ai mamparsilangkon. Tapi ninta ma, Jesus Kristus do Tuhan, halani ai huusihi ma ia, hutiru ma ia, huhagoluhkon ma aha na ipataridahkonni, martoruh ni uhur ma. Palumbang uhur ma, palumehon diri ma, secara sederhana menjadi sukarelawan sukarelawati dalam melakukan semua kebaikan, kejujuran, dalam melakukan semua hal yang membawa pendamaian, semua hal yang membawa pengampunan, haganupan horja, haganupan pambahenan na boi mambahen hita goluh ibagas na marhasonangan, ibagas na mandalani goluh, ibagas na marhadameon. Jadi lang pala maningon mambaritahon, lang pala maningon gembar-gembor. Anjana ningku nongkan bani kebaktian Minggu pagi. Mari Bapa Inang hita haganupan, kita menantang diri kita. Minggu ini, hatahon hita ibagas dirita, aku menjadi sukarelawan, sukarelawati, mangkorjahon sada, dua, tolu pakon satorusni na madear, na pitah au ma mambotoh ai. Na pitah au ma na manguhurhon ai, na pitah au ma mamikirhon ai, tapi ningku na huhorjahon ai, na hupikirhon ai, na hubahen ai, na hubere ai, na hupataridahkon ai, Tuhan mangidah ai. Ase aha do tongon ulihni bani halak na martoruh ni uhur, na dengan sukarela melakukan semua kebaikan seperti yang dipesankan atau songon na hinarosuhkon ni Tuhan Jesus. Tontu lang sekedar materi, lang sekedar hamoraon, hagabeon, hasangapon. Bukan itu lagi. Halani anggo ai halak sipaju begu pe nini, sonai do pikiran ni pargoluhanni. Tapi anggo halak na porsaya martoruh ni uhur, patoruhkon diri, palumeihon dirini, artini lang porlu bani ganupan na narsis-narsis ai. Na maningon ipuji-puji ai, na maningon isanjung-sanjung ai, na maningon igoran-gorani ai, lang ai na utama, Bapa Inang. Tapi haganupan na binahenta ai, ai ma halani domma parlobei ipatuduhkon Tuhan Jesus hubanta. Ipatoruhni dirini ase hita iangkat gabe anak ni Naibata. Ipatoruhni, ipalumeini dirini ase jumpahan pasu-pasu, jumpahan idop ni uhur pakon dear layak ni Jahowa hita, ai ma hagoluhan sisadokah ni dokahni ai. Mari ningku nongkan kita tantang diri kita menjadi sukarela tanpa paksaan, tapi hanya karena aku sudah pernah menerima kesukarelawanan humbani Tuhanta Jesus Kristus. Anjanah domu hubani na laho manjalo horja banggal na pansing hita bani ari Jumat on, bani kebaktian Jumat Agung, tontu gabe parguruan homa banta sadari on, marhitei aha na binahen ni Tuhan Jesus dengan sukarela ai. Hanya dengan cintanya dan taatnya hubani Naibata Bapani ai. Ibere do hosahni i hayu parsilang ai. Ibere do madurus darohni. Ase marhitei na madurus ai darohni, gabe hasasapon ni dosa, gabe haluahon, gabe pardamean ai banta dompak Tuhan Naibata na mamboan hita hubani haluahon ai. Ase bani na ijalonta anggur pakon roti ai sebagai hataridahan, sebagai simbol humbani daroh pakon daging ni Tuhan Jesus. Tontu ijin ijalo hita ai, ijin ma homa ihatengerhon hita, iakuhon hita, iamenkon hita ibagas dirinta, marhitei na jinalonta ai, salosei ma pardosaonta i lobei-lobei ni Naibata. Domma isalpuhon dosa panlanggaronta. Ase marhiteihon ni ai ma homa hita roh hubani haganupan hasomanta i tonga-tonga ni pargoluhanta, mamboban pengampunan itu, mamboban perdamaian itu, mamboban pemulihan itu, anjana marhiteihon ni ai ma goluhta ipaubah, dipulihkan, kehidupan kita diperbaharui dan dipulihkan di dalam Tuhan. Lobih ni ai tontu ketika sanggah ijalo hita roti pakon anggur ai parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, iamenkon hita ibagas uhurta bahwa itu juga membawa pemulihan secara fisik bani pardagingonta. Jadi tambar ma ai tene. Secara paruhuranta, secara emosionalta, secara psikologista, pamalumhon ma ai sagala borik ni uhur, sagala na mambahen maseda paruhuranta sadokah ni on. Atap halani aha pe, ai ma homa na mangurupi hita laho pamalumhon ai. Sonai do age bani pargoluhanta on. Marhitei horja banggal na pansing ai, tongon ipabayu Tuhan in ma hita, ronsi hita pe pabayu hita ma i tongah-tongah ni pargoluhanta. Tuhan Yesus dengan sukarela sudah melakukan itu. Mari kita semuanya menjadi sukarelawan-sukarelawati dalam kehidupan yang lebih baik. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Jesus, na dob ma mangajari hanami marhitei hataMu Tuhan. Tongon domma ipatuduhkon Ham hubannami hajongjonganMu Tuhan, na martoruh ni uhur, na patoruhkon diri, palumeihon diriMu humbani haganupan hasangapon hamuliaonMu in Tuhan. Ase dos songon hanami, anjaha marhiteihon ni ai dapot hanami dalan laho hubani hasangapon in, hamuliaon rap pakon Ham Tuhan. Tongon urupi Ham ma hanami, ase mampu hanami mandalankon in bani goluh siganup ari. Tarpuji marsangap ma Ham Bapa. Age bani haganupan kuriaMu, ondos hu Bamu ma sidea, bani na laho manoruskon pardalanan ni goluh, ase haganupan mampu menjadi sukarelawan-sukarelawati dalam semua hal kehidupan ini untuk menunjukkan, laho pataridahkon ai ma hatarimakasihon hubani pambahenanMu i tongah-tongah ni goluhnami. Sonai age juak-juakMu na baru ilantik sadari on gabe ketua atap pengurus ni Tumpuan Lansia, sai Ham ma homa totap na mambere kekuatan, kesehatan, hikmat, kebijaksanaan, lobih-lobih bani panorang hatuaon ni sidea. Tongon Bapa, lambin pake Ham ase boi mewariskan warisan-warisan rohani hubani haganupan generasi-generasi muda untuk melihat, untuk ikut menikmati berkat Tuhan dan menjadi teladan i tongah-tongah ni pargoluhan on. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, jalo Ham tonggo nami Tuhan, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kuria ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing, sonari ondoskon hita ma galanganta. Ya, sanggah mardalan galangan mandoding hita doding rohani Simalungun, Ijon Huboan Tuhan. hita humbani Ijon huboan Tuhan na gabe galangan. Galangan nami on, ondos ma i Bamu Tuhan. Riap jongjong hita tene. Ondos ma i Bamu Tuhan, na gabe hite nami, tong martarima kasih. Tongon lang hasuhatan, ganup pasu-pasuMu, uhurhu na borsih, manggoki bilangan. Galangan nami on, ondos ma ai Bamu Tuhan. Galangan nami on, ondos ma i Bamu Tuhan, na gabe hite nami, tong martarima kasih. Tongon lang hasuhatan, ganup pasu-pasuMu, uhurhu na borsih, manggoki bilanganni. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ulang Naibata Bapa nami pardear layak janah parholong ni atei banggal. Domma isuruh Ham Anakmu na sasada in hu dunia on, manadingkon hasangaponni, anjaha maningon marsitaronon mangkopkop hanami jolma pardosa. Marulak-ulakan do tong uhurmu hubannami, janah lang ipaturut Ham sitaronon in ampe hubani hadirionnami. Ham Tuhan, torangi Ham ma uhurnami mandalani goluh on, ase tongtong idingat hanami borat ni sitaronon na iporsan Anakmu Jesus Kristus, mambahen tubu uhurnami, laho manadingkon sagala horja hagolapan na lang iharosuhkon Ham, manggoluh ibagas toru ni uhur, palumeihon dirinami, anjana patoruhkon diri i lobe-lobe ni hasomannami jolma. Ale Ham Tuhannami, pargogohi Ham ma hanami, ase ipongkutkon hanami mangkorjahon parentahmu in sadokah goluhnami i dunia on. Ibagas Kristus Jesus Tuhan, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajoan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Kuria ni Tuhan, misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron, jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusahahononmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos hubamu, tenger ma uhurmu, ai ihasomani, anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear in. Mulak ma ham ibagas damei, anjana jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, jana maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, jana ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma hubanta, selamat hari Minggu. Tarpuji ma Tuhan, domma mardalan jore ibadahta bani sadari on, paima isalam hita pelayan hu lobei termasuk ketua Tumpuan Lansia na ilantik. Tarima kasih hubani Inang Pendeta Julinda Sipayung, na dob mangidangi hita. Bani kuria dong piga-piga na sihol patangkaskon nami. Na parlobei, ari Kamis on, dress code-ta ai ma nuansa putih ari Kamis. Ari Jumat, halani sahali ibadah do hita, jam 10, jadi lang adong parkir motor i basement, halani pake untuk kursi. I lobei ni gereja ma motor parkir, mobil akan parkir di halaman depan. Anggo hurang koli, ibaen hanami pertugah-tugah marhitei sektor, apakah kita perlu sewa lapangan parkir i lobei i samping ni Sekolah Putra Bangsa. Na paduahon, domu hubani ibadah ari Jumat, mulai jam 10 das hubani jam 3 sore, Jadi hubani nasiam na terpengaruh marpenghubungan hubani lambung atap maag, iboan bei ma sipanganon atap pengganjal. Halani gereja tidak menyediakan makan siang bani ari Jumat, ase ipersiapkon hita dirinta. Bani horja banggal ari Jumat on metodeni berbeda. Ari Jumat on horja banggalta ilayani dua pendeta, sistemni ai ma on na baru banta ganupan, maju hu lobei. Jadi marbaris songon na pataruhkon galangan hu lobei, manjalo anggur lobei, dob siai manjalo roti, baru hundul i tempat. Nai ma torus sampai holi pasu-pasu riap. Jadi nai ma mardalan anjaha holi mulak hu tempat pe lang hundul. Tetap berdiri halani lape salosei rangkaian ni horja banggal na pansing. Jadi hubanta dom hujai, halani hu lobei do ganupan roh mardalan, mardalan terus habis ijalo, mardalan habis mardalan ijalo. Jadi jarak antara satu jemaat dengan jemaat berikutni ulang rapat tu. Karena akan ada jeda waktu untuk bagi seseorang menerima roti pakon ni anggur. Jadi ibagas tonggo do hita mardalan dom hujai, hanami majelis jemaat akan ada beberapa yang akan bertugas dalam setiap rangkaian. Jadi age na i basement pe holi maju do hu lobei on. Ai ma tugas-tugasta dalam rangka pelayanan horja banggal na pansing ari Jumat banta sadari on. Jadi sonai ma na boi patugahkon nami, tarpuji ma Tuhan, hu lobei ma nasiam siparugas, sampai jumpa ari Kamis bani Kamis Putih, tungkin nari riap muse hita laho pangapohon. Terima kasih.